Aliu phumling thiujiu, Christian thiujiu, pastor niu de dinbamlo chiubo si simaksai, pastor di mangam rabo-e, nang di mangam rabo-e. Chiubo siniu, thaidora YouTube di khaijiu bamme, wagajiu, nang nakikhunmai, namai, katingmai, chiumaksai mara thiuniujiu sang chabin tadjiu, charaky wanglu lakjiu bam tadi, nkiujiu chara ritun jeng gasu aliu aruang lakjiu bam tadi, paky paky gasu nakikhunmai kahum aruangjiu bamga wacham ha-e, chiudi YouTube gasu nang pakhaijiu bambo tachangse nking khailo. Dinsijiu, dinwijiu sisitu thuonkhai raleng tu nkinglo chiubo lad makge. Chiudi aliu phumling thiujiu, lu dinmi ladse, pastor niu de dinbamlo, wibidi sabidi simaksai, sisi pazai makge. Chiubo siniu nking khailo, nkinglo, silo chiubo-e. Chiulujiu, wisai piurabo de, maji makge, siga dinwang tang makge, siga dinjiu mi chiusai, naliugu chalungsabo siniu wang pastor tu katikhai kam majikhai lan rabo de. Wide, aliu kikhun gu lamga dinjiu bambo-e. Thainai, haiga, Ephesamai padum 6 paren 5 gu papiriga raokhaibo sai kabangdung khatdi papaodung chiubo lamga-e. Aliugu ladpui leng thadao kengga thiujiu chakam pao nai chakam kammai chiuboga i khaijiu bamme. Haisi dechiujiu kikhun gu hangga, maksai kikhun panai jao taman wanglo kachiubo si aliu phui raleng kamne. Chiusai, Ephesamai padum 6 paren 5 gasu 9 katang, aliugu ladpui leng chakam pao nai chakam kammai. Raiboga paren 5 gasu 8 gasi aliu kenkhe. Kabangdung yo, Khrista tu machabo kumjiu, pingjiu, khatdi kaphikjiu, naliu lung masanjiu, naliugu mawang paodung kadinbo piululo. 6, naliutu phuibambo lon kambo kumjiu, chamai mik ngaoleng ronna kambo makjiu, Khrista gu wangmai kumjiu, nalungchun gasu pachangjiu Tingwang chun maning kamlulo. 7, chamaina tu machabo kum makjiu, Rapiu tu machabo kumjiu, chunwijiu naliu tien thiululo. 8, kabangmaidi, khenrang thiumaidi, mai hinatu pagugu tienkam saisuijiu, Rapiu niu tathuon pirabo-e chiubo maningtao lulo, chiu-e. Chiusai tuhoi, karaiboga pachen karaibo thiujiu, chakam kammai chiu maksai kabangdung niu tien karabo tien kajibose raokhaijiu bamme. Sibo tingga kabang khaibo haise paliu khuga suikhaijiu tadbamniubo khatle. Sichiujiu kabangmai haise kikhun gu pasuk parit sijiu khatdi kikhun gu parit lubodi bamniu-e. Chiuboga Paul niu kikhun lamga katiboga kabangmai lam kadi katikhai-e. Haibo katikhai kumkapjiu Kolosimai padum 3 gu paren 18 ganiu padum 4 gu paren 1 katang gase haibo gu ladbam haise raokhaijiu bamme. Dinmibo kumjiu, karai katad kamiboga din kami kumjiu, Kolosimai riakpang haise Paul niu raokhai railujiu, Ephesamai haise raolenbo, Ephesamai raokhaibo haise mai kakeng leng, mai kakeng leng pi chiutia milo chiujiu raokhai lenbo-e. Chiudi Paul niu kabangdung niu kadin piura katikhaibo haise kabang khai sui-e, kabang khailo chiujiu dinbam mak chiubo aliu lu sui-e. Chiu makge. Haise sibo tingga tana bambo gu lunlung tu phuira leng, chiu maksai aliu maningtao raleng pageng bamme. Kabang chiubo haise chapao phungjiu paliu phi jengniu, paliu jeng phiniu, paliu paoruine chiujiu kabang thiura suikhaibo-e. Haise minlujiu, America mai racham ga kating maidung khangtu kabang thiukhaibo kumbo sira makge. Haiga din kabambo kabang chiubo haisira paliu maipao phunglujiu, I ajeng phiniu natien tienlujiu agu chapao se ruine chiujiu kam magu kabang thiubo-e. Chiujiu sibo tingga kasia malengra haibo mai kabang thiune chiubo chapkhai haise, withubo chiu maksai ningting thubo chapkhai leng dilukhai-e. Delosai paliu leng wa kaky npui ha miboga, paleng di wibo, chakampao, kabangpao leng di wi chiuboga. Chiujiu kabang thiubo chiubo haise karingting thiurabo makge. I napao phungtien kabang thiune chiubo makge. Israel mai racham, Israel maitu gu tacheng-tajai tadpadbo makai 1 kiu gu 2 ga raokhai-e. Naliuniu Hebrew mai kabang khattu liusai, paniu naliu leng takum 6 tatien thiurabo-e. Chiniabo kumse patu wadi lumakjiu matha phutkhai rabo-e. Chiubo haise kabang thiubo gu tajai haise bamme. Chiulujiu pa padon ga sibo tadpadbo makai 1 gu 26, 27 chiuboga phuisai kabangdungtu kasa kam sui mak raleng di raokhaijiu bamme. Sisira kenlakde chiudi naliu phuikhaibo sui. Kabangdungtu wajiu kasa kamjiu sui makge. Paliutu kasa kamkhaiboga paliutu phutkhai mirabo-e, kakhenrang pithiukhai mirabo-e chiubo si raokhaijiu. Paul niudi pa haise Khrista bang-e chiujiu rao-e. Sigasu haiga chamriat kasanbo, chiu maksai, chamriat kasan maga, chamlen karao maidung kang James, Jude, khatdi lalang tadmaidung hina paliu haise Tingwang, Khrista ga Tingwang bang-e chiujiu lukhai-e. Haiga kabang thiubo haise suimakjiu matan-tanna kabang thiubo gu lunlung si makge. Chiudi paliuniu kamnijiu, paliuniu chalungsajiu kabang thiubo si haiga lenkhaijiu bamme. Chiujiu haiga raokhaijiu kabambo kabangdung chiubo haise di kaky-ky dingdung makge, chiudi Christian thiumibo kabang tu-e chiubo si lukhai-e. Christian thiumibo kabangdungtu Tingwang gu Khrista gu kawichamse dinkhaijiu bambo-e. Christian mai hinaniu lunglian khai rabose, Christian thiumibo kabangdungniu di pachangjiu kadin piubose lunglian khaira Paul niu katikhaijiu bamme. Haiga raokhaijiu bambo, aliu Liangkhun ga kaphikjiu, kaphik rai raijiu chiudi sui-e, kaphikjiu khatdi pingjiu kadin piulo chiubo si i ken matingga khaisan khaijiu bambo-e. Maikikhun ga kensai sise ngaosune. Chiudi haise kaphikjiu khatdi pingjiu chiubo haise pingchang pingjiu patu kamasara, patu dapkhaira, lakhaira, pingjiu, madunjiu pingbo situ makge. Chiudi chakhuang thiujiu, pingjiu, chiubo ramba haise, haibo ramba haise, Philippi mai padum 2 gu 10 ga ting Jesu Khrista gu din ramba khaibo haise ngao-e. Sijengniu Jesu zan ga hai, tinggen lamdi kadihpiri gadi sibo lungga gandam hinaniu khudung kiu rabo-e. Chiubo chakhuang thiukhaibo situ dinbo-e. Pa haise papi-e, agu kabang pao-e, chiujiu pariak chakkhaibo sisitu dinbo-e. Sigasu Rommai 13 gu 1 gu ladbam gasi si-e. Pangam kabammai, papi kathiu maidung khang, chiusai gu authority, aliu government officer kathiu maidung khang, chiumaksai nampui piu thiu maidung khang, aliu society ga leader thiu maidung khang tu chakhuang thiulo chiubo si raokhai lanjiu bamme. Chakhuang thiulo, paliu kadin piulo kachiubo side. Chiubo haichiujiu haibo tuhoi Ephesa mai khuga raokhai bam si ronna makge. Katam-tam magadi chiujiu theng kadi thiumai kabang pao papi kathiu maidung khang tu chakhuang thiurabo-e kachiubo si raokhaijiu bamme. Haibo lunlung haise di, aliu gu phumling ga, charuang ga, anam ga, kikhun ga kating kathiu maitu chakhuang thiubo lunlung sidi haiga aliu phuiwangbo sui-e. Sichiu din matheng bam lade chiujiu sibo hina si-e. Chakhuang thiulo chiubo ga tu-e. Kaphikjiu khatdi pingjiu kadin piulo chiubo haise. Sigasu Khrista tu machabo kumjiu naliu lung masanjiu chiubo-e. Sigasu Khrista gu bangmai kumjiu nalungchun gasu pachangjiu Tingwang chun maning kamlulo, paren 6, 7 se. Nachun maning ronna makge, sigasu nagu papao-pina ngaobo ting ronna makge, ngaodi ngao mak tadi, nalungchun pachang, nalungchun sing lamsu, Tingwang niu natu ngaobo kumjiu, ngao bambo-e chiubo se sibo kumjiu, nagu kabangpao nawangpiu tudi nang machalo. Delosai, Rapiu Tingwang haisira nchangbo ladjan pao-e chiubo sijiu, ladjan pao-e chiubo donjeng gasuniu-e kachiubo si paren 8 gasi ngaojiu raokhaijiu bamme, kenlan khe sise. Kabangmaidi, khenrang thiumaidi, mai hinatu pagu gu tienkam saisuijiu Rapiu niu tathon pirabo-e chiubo maningtao lulo chiu-e. Chiubo donjeng gasuniu Tingwang haise mai hina leng tathon pirabo-e. Kabang thiumaidi, pampao thiumai lengdi, mai hina leng tathon pirabo-e. Aliu gu tienkam saisuijiu tathon pirabo-e. Siga para aliu gu Tingwang haisira nchangbo ladjan pao-e, chakung chamiu thiu lakge chiubo si paren 9 ga phuisai ngao sune, sidon jeng gasuniu nang Tingwang tu machabo kumjiu, nawangpiu, nagu kabangpao situ chakhuang thiulo, pa kadin piulo, patu machalo chiubo-e. Haichiubo gasu malumbo kabangdungniu, Tingwang niu katikhaibo khatdi masenbo pachangjiu kadin piubo hai ndelo chiubo se lunglen khailubo-e. Haise, tudi phuikhangne, chiudi aliudi tuhoi haise lunglen khaisuibo lunlung-e. Chiusai paniaboga chakampaomai gu tiendon se degulo. Kabangpaomaidung khang gu tiendon se degulo. Paren 9. Papaomaidung, naliu bangdungtu sikumjiu kamlulo chiubo si Liangkhon ga rao makge, naliu Bible pun bamsai phuikhailo. Paliutu kapin makjiu thinpiu lulo. Tinggen lam naliu bangdung nai naliu gu papao khat bamme chiubo maningtao lulo. Paniu mai hinatu chamiu mareng thiu makjiu ladjan thiurabo-e. Chiu-e. Kingmaga achun ngutju mi tadi, ngutju miboga aga Bible si mangai, raokhai bamse phui kada mangai ngai di bamme. Chiusi yo, kungra kungbo chiudi, daolu wi then, ken matingga, tan cham raleng di kamkhe. Chiujiu tuhoi, haiga paren 9 kenmaga, haiga Liangkhon ga khai kamakbo, khaisan kamibo se, papaodung, naliu bangdungtu sikumjiu kamlulo chiubo si-e. English khon chiu maksai katambo si, kathin maidung kang ra chiu ngaobo bamde. Chiujiu haiga sikumjiu kamlulo chiusai degulo. Kalu paren 5 ganiu 8 katang ga raokhai kamibo dungse, sikumjiu nagu kabangdungniu kadin piubo kumjiu, papaodung nangdi kadin piulo chiu-e. Siga, sibo sisira delo aliu phui karoi langkhe kalu paren 5 ganiu 8 ga phui khang mibose. Sibo tingga Christian mai kabang khai bammai. Siga Bible ga kabang pao khat gu ariak khuang chiu maksai chamlen raokhaibo degulo. Philemon jiu. Philemon di kabang pao-e, kabang khai-e. Pagu kabang zan siniu Onesimus chiubo racham se haiga phuikhang sai ngao sune. Chiujiu, khai bammai paliu bangdungtu akhi magui khaira katikhai haise. Chiuboga sisi dedelo, naliu bangdungtu sikumjiu, chiubora kabangdung lengdi tajai pikhaibo siniu kabang paodungtudi mawang ra-e. Haise kabangdung ronna piurabo makge, chiudi kabang paodungdi pagu kabangdung leng manang khai ra-e, akhi khai ra-e. Pingjiu khatdi kaphikjiu, lungchun masanjiu, Khrista tu machabo kumjiu, aliudi kabangdungtu, aliu bangdungtu akhi khai ra-e. Naliu bangdungtu akhi khailo chiubo-e. Delosai, naliutu phuibambo lon ronna makjiu, chiudi Khrista bang kumjiu nalungchun singlamsu Tingwang chun kamlulo. Haisi, delosai, papao Tingwang bamme kachiubo si, aliugu malum saisuijiu Tingwang bamme kachiubo si silulo chiubo gu ramba ga-e. Sikumjiu nariga tadi mai bambo-e kachiubo si mangai mi makne. Nariga chamai ha-e sai Tingwang bamme kachiubo si mangai mi makne. Chiujiu, kabangdung leng ronna makjiu, papaodung lengdi tathuon pirabo-e. Saoniu piralo, kalu kabangdung leng tathuon pibo Tingwang siniu, papaodung lengdi tathuon se pira-e. Chiubo siniu, chamai ngao makge, I pampao-e chiujiu nang nabamtu wajeng lukhai makbo si thiu mi makne. Chiudi manang khailo, akhi mui khailo, chalungsa khailo chiubo-e. Sigasu pachali ga para thiujiu kapinbo se kam mak ra-e. Palamra Tingwang tu, palamra Tingwang ra chamaitu chakhuang thiusuanbo ha-e, chakung chamiu thiubo ha-e, chiu paren chakiu gu bi ga se. Mai hinatu pa chalungsa kamme, mai hinatu ladjan thiu kam rabo-e, mai hina lu khu maleng paliu ngamkam kam saisuijiu tathuon se pirabo-e. Siniu nang wajeng thiu makjiu, nabamtu wajeng thiu makjiu, kapinbo thakse kam midulo. Chiudi sibo sung chalungsabo siniu katikhailo chiubo-e. Chiujiu paliugu lunlung gasu kabang paomaidungniu Tingwang niu pagu pangam thinpiubo jaise lunglen khai lubo-e. Kalu kabangdungniu kadinpiubo lunlungse Christian khat thiujiu lunglen khai lubo-e. Tuhoi kabang paodungniu pangam thinpiubo jaise, Tingwang niu pangam thinpiubo, Tingwang niu pagu pumtan thinpiubo jaise lunglen khai lubo-e. Haise mai kaky leng makge, chiudi aliu Christian maidung kang leng raokhaibo-e. Haise sibo tingga Christian thiu kamibo kabang pao khatdi kabang maidung kang leng raokhaibo-e. Chiujiu tuhoi kengga kabang pao, kabang nai kabang paomai, sise aliu dechiu phungwang suilo. Kalu dinmibo kumjiu chakam pao nai chakam kammai. Sise dede bamlo, aliu chakam kammai chiubo, chakam pao chiubo, pamalan thiu makge. Dibo pamalan thiu makge. Theng kadi thiubo pamalan ge. Sikhao di mi mak chiudi sikhao riga bamlan mi. Sikhao riga mai ha mak chiudi sikhao riga bammai bamlan mi. Kadibo pamalan thiu makge. Sinai chang siam made pamalan thiu makge. Chiudi pasuat pasuat ga, tuhoi Tingwang niu aliutu pikhai bambo lunlungga lungsira, haibo Bible gasu aliu sisan lubo-e. Raiboga, mai hangga bamsibo. Chiumaksai aliu mai hangga kabam maidung kang, mai hangga bamsibo. Office gu tacheng-tajai majaibo. Mainiu kamni makbo ngamkamra kadinbo. Chaladtu officer namai khat wangboga nang senior clerk thiujiu dechiu lukhailo. Para pagu post saisuijiu nasuang dimi, changamra nangniu pasuang simi, chiuboga nang dechiu nagu officer tu macha khailo. O chiumaksai dechiu macha khairalo. Maksai sibo officer hangga dechiu bamralo. Para officer thiudi file ra aben ga bambo-e chiuma. Chiubora siniu chumtai chumtai maklo. Sibo nurse ra doctor suangdi kamsibo-e, doctor wang makdi sui-e, chiudi chumtai mima. Theng kadi thiu wangboga chakhuang thiukhai simaksai, katheng kadi thiupad si lakge, Tingwang niu thoikhai lakge. Private company ga chiukhe, dechiujiu, maky khaomai chiukhe, maky khaolamai, pawan katheng kamkhangjiu, manager, senior manager thiujiu, kamlu thiukhang tanglu lo. Chiudi aimaira takum 200 chiu ronna makjiu, chahiu lad bamkhai lujiu, tamimai dechiu milo. Maidungtu maniuboga, maidungniudi kengkakge, mai hangga bamsi makge chiu-e. Aimai haise mathiu chiubo makge, chiudi kakeng ga phuiboga, chaphi phijiu tatu kadi bidi, hotel ga changam kam bidi, chiumaksai mai gu tajeng tad bidi wasuan makge. Papao tu papao sira-e, kataphimai chiumaksai kaphimai, agu position sira-e, agu lulung, agu tintuan sira-e. Chiudi sisiniu Tingwang masuangga aina diangbo-e chiubo makge. Chiudi kalungbo lulungga pasot pasotga Tingwang niu pikhaijiu kabam mase siraleng pageng bamme chiubo-e. Lockdown wan-ga, aliu kinamdung kang, aram nahdung kang, mairam lung lungtadjiu kabam maidung, taphijiu tadjiu kabam maidung kang, chaky wanglanjiu dechiu sulo chiubo manangjiu bam karen cham chiu-e. Chiubam matingga daniu chunwibo cham khat chiubo sai, tameiga kabambo group nia sum bamme chiu-e. Paliu ladcham lujiu group thiulujiu, taphi tadbo, tajeng phi keng midi tam midi chiujiu paliuse, aringra chiujiu katilu maidung kang de, chiujiu kaluangga tatu kadibo ma, tatu taniang chubo ma, chiujiu taphi tadkinbo racham chiu-e. Chiu sisi-e, sikumbo mai hangga bamrabo wan bamsai mai hangga bamrabo, kadi thiurabo wan wangsai kadi thiu sibo chiubo si haisi-e chiubo lukhai-e. Sikumjiu papi thiu sibo, nchang majijiu, chalungsa sijiu, manang khai sijiu papi thiubo chiubo sidi pageng bamme chiubo si haiga maningtao khaijiu bamme. Ariga di mai bamme chiubo si aliu mangai midu-e. Private sector ga phuiwang matingga, government niu rate khaibo tajeng phi khatdi changam kam majai, kamwang tam kamakbo kenggajiu bamme chiubo ngao padle. Tajeng phi tambo government niura haise haichiurabo de, skilled worker, unskilled worker chiubo khaijiu bam tadi, sikumboga pitang kamakbo kengkhajiu bamme. Sigasu pungkak haichiujiu changam kamrabo de chiu bam tadi, sisuang kengjiudi kambo, chiudi tajeng phira khaisan makbo, sikumbo di kengkhajiu bamme. Chiu palam khalam khuan sai, haichiujiu kamrabo de chiujiu pungkak re khaijiu bam tadi, kamtang kamakbo, pawan kam maha mibo di kengkhajiudi bamme. Chiujiu, haikumbo haise, para tuhoibo dinbam mak haise, papi thiujiu kabam maidung kang, aliu phumling maidung kang, maksai aliu Liangmai maidung kang, papi kathiubo lunlungga aliu lungbamme sai, dechiujiu aliu akhi khai bamlo. Aliugu, aliu ngamkamjiu kabammai, aliugu thika ngamkam kha khaijiu kabammai, npui kapha thiukhajiu kabam maidung kang leng, dechiu aliu manang khai khi khaijiu kabam bamlo kachiubo si maning kaloi raleng pageng bamme. Delosai, aliuniu pampao thiubo de chiu bamlu wi-e, chiudi aliu riga Tingwang bamme kachiubo si aliu pawan ga machangnaga maningtaojiu bamkhe. Sichiujiu haise, katambo secular ngamkam matu ronna makge. Chara tien thiubo chiujiu, chara tien thiujiu, chara tu mangai lujiu chi chara tien thiubo di kengkhaijiu di bambo-e. Chiujiu haise chara tien thiubo, aliu pastor bidi, deacon maidung kang bidi, evangelist mai, ma society gu leader maidung, tam tam maidung di haise aliu riga pampao bamme kachiubo si mangai midu-e. Chiujiu, wagajiu, nang Christian thiubo don jeng gasuniu, naleng kakungbo wan wangsai dechiu ralo. Nagu malum nai, nang ngamsai tancham daola misai dechiu ralo. Nagu boss lad piu rabo ma, chiumaksai narawang lad piu ralo. Chiubo wan wangsai dechiu ralo. I angam tang mata rama, chiumaksai angam tu chalungsajiu, i Aracheng tu masa agu malum tu kamba rabo mide chiura ma. Sikumbo wan wangbo gase kungchang kungbo khatle. Haise para thiujiu chiujiu secular ngam kakamjiu kabam maidung khang tuhoi aliu kadihpiriga corruption niu phuibo kadihga lungjiu kabambo wan-ga kakungbo wan-e. Chiuboga Christian thiujiu office ga changam kam madi kakungbo khatle. Naliuniu sidiangjiu bamme. Aliu haibo lamga Bible gasu sisanra maksai maningtao sanrabo sai Joseph racham se aliu sijiu bamme. Kentao kenleng khe. Thainai nit haibo nitkak khang lambo nitkak gu naliu leng, naliu kyga kam raleng, naliu gu assignment chiura ma, homework chiura ma pikhaibo sai Joseph racham haise ken khaileng khelo, Daniel racham haise ken khaileng khelo. Sigasu chiu si kenjiu, paliuniu kasiambo ting dechiu lung milo, dikhangbo tingga, sone theng kadi thiubo tingga, governor thiubo tingga, prime minister thiubo tingga dechiu lung milo kachiubo si aliu phui matai khe. Sigasu patien kadun khabo, karaibo chawangmai, First Kings 18 ga, Obadiah racham gadi malummai thiujiu kasabo chawang chakampao hangga dechiu changam kam milo chiubo si ngao-e. Siniu sibo Obadiah racham sidi karaibo chawangmai 18 ga kenkhailo. Sigasu chamriat kasan maga phuiwangjiu ramkha khabo Zacchaeus racham se Luke 19 ga ngao-e. Sigasu charipi Cornelius racham se Tingkam 10 gadi bamme. Haibo tu Bible bamdung haise haibo nitkak ga kenjiu aliu kadihpiriga kayang kakaningbo kadihga lungjiu lungjiu dechiu Christian thiuralo kachiubo gu lamga naliu phui matailo. Chiujiu tuhoira kanambo ladbam thiujiu Christian mai thiujiu tanao tana thiuboga, kikhun ga, chakam bamga, aliu gu rili gasu Tingwang gu pawat se lunglian lubui-e. Khatdi aliu gu rili gasu maidungniu Khrista gu papiu se ngaolu rabo-e, khatdi pingao khaira-e. Aliu kikhun ga, khatdi changam bamga Khrista gu rili se maidungniu aliu khuga ngaopad maksai, aliu gu malum ga lungkhai makbo-e chiubo si aliu sira-e. Maidung kangniu aliutu ngao tampad maksai, aliu Christian mai gu lunlung ga, Christian ringting ga lung makbo-e kachiubo si aliu maningtao khe. Haise katanbo lam, ladbam ne. Chiusai nang meng lung madai, nang angam kam madai, chiu lubuibo-e. Chiudi haise kalu dinkhang mibo Bible bamdung gase phuiboga ngao gasune. Sibo lunlungdung se dedelo. Tingwang hangga khatdi aliu gu kalungbo lunlung ga pangam kabammai khuga pingut khaibo, surrender jiu submit thiubo chiubo ladkeng se, karingting pipadjiu, aleng manang rai mi makjiu, maidung kang leng, angam kakam maidung kang leng manang khai raijiu papi thiubo. Ai tiuwibo tiurabo sung, maksai ai tiuwibo tiuboga angam kakam maidung kang tudi maningtaojiu padam lu chambo chiubo si, sisi di-e. Tingwang niu ariga khaibo pangam kabammai lad piubo chiubo haisi di-e. Ariga kabambo agu officer, chiumaksai asuang katingmai lad piubo. Kapinbo makjiu chalungsabo khatdi manang khaijiu maitu katikhaijiu ju maku khaibo. Maitu kam masa raleng, maitu kam mangam khai raleng katikhaibo si makjiu, chalungsabo siniu maidung kangtu kam maku khai raleng, ju saku khai raleng, kam madi khai raleng katikhaibo. Chamaina mikphui khatdi tasien chalan leng makjiu, pachangjiu lungsing lamsu maitu machabo khatdi aram tien thiubo kachiubo si-e. Talok leng ronna pastor thiu bamsai sisidi mathiutu kam masa, atudi kam masa bade, mathiutudi kam masa. Sikumjiu aliu kalungbo lunlung hinaga chamaina mikphui leng, aleng kagengbo leng ronna makjiu Tingwang tu machabo kumjiu Tingwang bamme chiubo se, sida lung masanjiu tienbo chiubo si. Sigasu nchang majijiu, chakung chamiu thiu makjiu, pangam kabambo papi thiubo haidung si-e. Danai, chiujiu, aliu madui nia, Sunday nia phui mide. Panao pakina dechiu lungbo, sigasu papui piu nai panahmai dechiubo chiubo si, haiga aliu phui peng mibo-e. Chiujiu tuhoise din kaloijiu kariang khaijiu bambo-e. Sijengniu aliutu kukhai bibo kabuibo ringtingga lungkhaira aliu matanbo lunlung, matanlo, kengkhai lane. Padum 4 gu paren 1 gase, sijengniu aliu Rapiu jeng gasu kabang thiukinbo Iniu naliu khuga kheng-e. Naliutu kukhaibo gu kabuibo mai thiulura lunglulo. Niutu Christian thiuraleng kukhai kabibo lunlungga kabuibo ringtingse lungluraleng, lungkhailo chiubo gu ladbam aliu phuijiu bambo-e. Sibo lunlung, kabuibo lunlungse naliu kikhun gadi, naliu panao pakina thiuboga, papui papiu kathiuboga, panahmai kathiuboga lungkhailo. Sikumjiu naliu thai tuhoi aliu phuijiu kabambo kabangmai khatdi papaodung thiuboga di lungkhailo chiubo-e. Sijengniu aliutu kukhai bibo kabuibo ringtingga lungkhaira matanboga mangai wibo, sijiu sijiu aliu mangai wibo chiudi para thiu kachambo sira aliugu kikhun khatdi aliu ngambam haise, haise kamakbo kakidi ha-e chiubo aliu lukhai di sui-e. Sikaniak aliu kikhun khatdi aliu ngam gu changambam ruang gasudi kikhun haise paphi bang-e. Chakam bamra kali lune, kikhun ra kali lu lakge. Kikhun sa misai wa hina sa mibode. Kikhun wi misai wa pakhiangnade. Siside kalungbo gu pawan khatdi parasi. Tingwang khuga pingut khai khatdi mangiu khaijiu kikhuntu rai kachangboga khaikhe, kikhuntu macha si raikhe, khatdi kikhun pi, kikhun paopiu thiusi raikhe. Chiulusai sise charuangga chakam bamga lungkhai lengkhe. Masanbo ladkeng gasu din chali tadga chiukhai mai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiumilo.